В эфире Радио России Дагестан. Маршалла ду шуьга, хьоме махкахой, микрофон хьалха ю Умаханова Джамиля. Эфирехь керла хаамаш. Шу ладугӀуш ду Радио Россия Махачкалахь 105,6, Хасавюртахь 104,9, Дербентехь 101 радио тулгӀенаш тӀехь йолу ДегӀастан радион нохчийн маттахь йолу передаче. Дагестан Республикин Галхочо Меликов Сергейс дийцира, муха дӀадирзина шолгӀа дуьненаюкъара Петербургский экономический форуман де. Иштта муьлхха соглашенеш тӀелаьцна ю. Цо аьллера, Дагестанан иза дуьззина хилар ладаме цхьаьнакхетарш, соглашенеш оьшуш болу доттагӀий. Коллегашца цхьаьна вовшашка зеделларг довзийто лоьху керла цхьаьна болх дӀабахьа мега декъаш. Декхарш вай юкъара ду Россин, цуьнан хӀора субъект кхиор, яккхий компанеша, кхин йолу регионашца цхьаьна оцу Ӏалашоне сиха тӀекхачар ду. Официальни соглашени яздина Сбербанкца, Белгородский областьца, Чувашица, ерриге Российский самбон федерацица, Новосибирский областьца, Кавказ РФ аьлла юкъараллонца, Русгидроца, Российский футбольный союзца, Россин дзюдо федерацица. Тхуна гуш ду керла партнерийн агӀор, хьашт. Декъаш тайп-тайпана ю: юртбахана, промышленность, транспорт, культура, спорт. Ткъа вай стенд мел гинарг бу Дагестане ван лууш. Дагестанский делегаци жигара ю, ас тӀедиллина культурни столицин хазаллашка хьажа кхиа форуман керла де схьадоладалале, аьллера регионан куьйгалхочо. Тахана ду кхоалгӀа де, тахана керла соглашенеш тӀелаьцна, керла цхьаьнакхетарш. Форуман коьрта хилам бара Россин президента Путин Владимира дӀаяьхьна пленарни кхеташо. Дагестан Республикин куьйгалхочо Меликов Сергейс дакъалаьцнера гӀалашкахь дахаран хьелаш гӀоле дар, гӀалин гоьнна инфраструктурин инвестицеш къастор аьлла гергга столехь. Дийцира гӀалашна йолу мастер-план. Башхаллаш, аьттонан агӀорш документ ду пространственный экономический план. Мастер-плане юкъадогӀу комплексни анализ, кхиаран проекташ билгалъяхар, ахчанан хорсташ, некъан карта кхоллар, экономический эффектийн прогноз, урхаллонан механизмаш йийцар. ГӀалин планированин Ӏалашо ю территореш комплексна кхиор, инфраструктурни проекташ кхочушъярца гӀалин го кхиоран проекташ кхочушъяр. Спикерийн юкъахь ду Дом РФ аьлла юкъараллонан генеральный директор Мутко Виталий, Пачхьалкхан Думин финансийн рынок комитетан председатель Аксаков Анатолий, гӀишлошъяран, хӀусаман-коммунальни бахаман комитетан председатель Пахомов Сергей, Россин гӀишлошъяран, хӀусаман-коммунальни бахаман министран гӀоьнча Стасешин Никита. Петербургский дуьненаюкъара экономический форуман майданашкахь Меликов Сергей цхьаьнакхийтира Россин Федерацехь Беларусь Республикехь волу чрезвычайни посолца Крутой Дмитрийца. Дийцира вовшашна пайдена гина болу белхатаронех, ткъа шо хьалха цигахь бух куьг яздина долу соглашенех. Тахана Беларусь ю Дагестанан коьрта мах лелоран партнерех цхьаъ. Оцу пачхьалкхе Дагестан кхачош ю электрический машинаш, гӀирс, механический гӀирс, шишанаш, пластмасса, мехала тӀулгаш. Белоруссера цига кхачо мебель, керамикан плитка, шуран сурсат. Дагестан правительствон председатель Абдулмуслимов Абдулмуслима Петербургский дуьненаюкъара экономический форуман дозанашкахь дакъалаьцнера «Комплексное развитие территорий как драйвер развития городов» аьлла пленарни кхеташонехь. Дискуссин даькъахоша дийцира актуальни декхарш, территореш комплексна кхиоран программан бакъонан аспекташ шатайпала. Билгалдаьккхира предпринимателш жигара оцу проекташка хьоьжуш хилар, уьш дуккха хенна йолу инвестицеш юй хууш. Абдулмуслимов Абдулмуслима билгалъяьхира Дагестан Республикан территореш комплексна кхиоран программа, гӀаланийн инфраструктура кхиоран, гражданийн аьттонаш лакхабахаран таронаш. «Региональная экономика» аьлла Россин банко йина тӀаьххьара докладца 2022 шарахь республикехь туристийн терахь алсамдаьлла 44 процентана, ткъа туристийн леларан жигаралла тӀедогӀучу шарахь лакхара хир ду арахьара мехкашкара йолу турашна мехаш хьаладахарца, цхьайолу мехкашкахь авианикъийн зӀенаш хадорца, чолхе геополитический хьолаца доьзна чоьхьара туризм хилла шуьйра яьржина, къастийна Къилбаседа Кавказский курорташ. Регионехь ю проблема отелаш ца тоарца, цуьнца доьзна тӀелоцуш ду барамаш керла инфраструктура я инвестицеш тӀеоза. Масал, луш ю гранташ субсидешийн кепехь модульни гӀишлош я. Туризман декъера цхьацца йолу проекташ кхочуш ю, масала, Дербентский кӀоштахь кхоллуш ю «Каспийский бердистар» кластер, цуьнан дӀахӀоттамехь хир ю кхоъ-йиъ пхи седа болу класс гостиницаш, бердист, спорта садааран инфраструктура. Дагестане туристий лелар алсамдаларца дика Ӏаткъам хилла цхьайолу декъашна. Масал, гӀишло ширан декъан, супермаркетийн зӀенашна. Аналитикашна хетарехь, и тренд хир ю гергга шерашкахь. Юкъера барамехь регионехь туризм кхиаран хаамаш ду статистически хаамийн бух тӀехь гулдина. Къилбаседа ХӀирийчоьнан коьрта гӀалахь Владикавказехь дӀаяьхьира хӀора шерана йолу семинар-кхеташо. Цигахь дийцира гонахь 2025-гӀа шаре кхаччалца Россин къоман политикан стратеги кхочушъяран Россин субъектийн исполнительни Ӏедалан органийн декхарш, практика. Цигахь дакъалаьцира Дагестан куьйгалхочун правительстван администрацин куьйгалхочо Гасанов Алексея, къоман политикан, динан гӀуллакхийн министра Муслимов Энрика. Семинар-кхеташо дӀаяьхьира Къилбаседа ХӀирийчоьнан правительстван цӀийнчохь. Декъахоша дийцира Къилбаседа Кавказски федеральни гонахь пачхьалкхан къоман политика кхочушъяр, юкъара къаьмнийн меттигийн проблемаш. Аша ладуьйгӀира керлачу хаамашка.